Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-agi Bedma, anda ad d-nawi isallen ineggura icudden ɣer terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Akken teẓram, tekcem di yiwet tegnit ḥercawen gar yimḍebbren, gar les actionnaires, gar snat les directions, kul yiwet teqqar d nekkini ay d nekk, d nekk i d ṣṣeḥ, d nekki i d lḥeqq-iw, d nekki i d tanemhalt n la JSK. Yiwet ɣef uqerruy-is Crif Mellal, azal 3 snin ayagi tura i tella. Tayeḍ tennulfa-d ass n 21 meɣres i iɛeddan, mbeɛd imi nnejmaɛen 11 les actionnaires ɣef 15, anda i d-xeyyren un autre conseil, snulfan-d un conseil d'administration ajdid ɣef uqerruy-is Yazid Yarican. Deg imir, tilufa tteddunt, xas ruḥent s tin leɛqel, imi la JSK tkemmel turar mebla iɣeblan. Lḥaqiqa, nwala-t, tessaweḍ armi d la finale la Coupe de la CAF, texṣer-itt malheureusement contre Raja de Casablanca. Taggara terbeḥ la Coupe de la Ligue, akken teẓram, u tfuk championnat, cinquième position. Akken qqaren, ulac tuffra deg-s, le résultat sportif, il est là, d ṣṣeḥ, il est là, meɛna deg wayen nniḍen, tamsalt ḥercawet, imi i d-yella lxilaf d ameqqran ɣef useyyer terbaɛt akini, d akini mxalafen leryuy, ama d wid yeddan d Crif Mellal, ama d wid yebɣan ad t-kksen u ad uɣalen d nutni. Kul yiwen yesɛa tama i t-yettɛawanen, kul yiwen yesɛa les pages Facebook-ines yettdafaɛen fell-as, kul yiwen yesɛa les arguments-ines. Ass-akini yewweḍ lxilaf akini armi d daxel n uxxam n la JSK. Amek i yewweḍ? Mbeɛd imi akken teẓram, tarbaɛt, le conseil d'administration n Yazid Yarican, décidin-d tura imi tfuk la saison sportive, donc bac ad awin ɛla ḥsab-nsen, lḥeqq-nsen, bac ad seyren d nutni tarbaɛt, donc xedmen di ṣṣebḥit akini une conférence de presse, akken weɛden, nnan-d ad nexdem une conférence de presse, ad nefk le projet-nneɣ, u diɣen, umbeɛd, melmi tfuk la conférence de presse, ad nerzu ɣer wexxam n la JSK, bac ad nerr tisura n wexxam akini ɣer ifassen-nneɣ, u Crif Mellal, tamsalt-is dayen tekfa, ad iruḥ. Meɛna, imi rzan ar dinna, ur ssawḍen ara ad ṭṭfen le siège, imi Crif Mellal di tama-s ur yeqbil ara ayakini. Yenna-yas ulac une décision yefti ara t-ireɣmen bac ad yettixer. Netta ɣur-s mazal-it netta i le président du conseil d'administration de la JSK. Tameddit kamel, lḥamu, ayen ad nerza ar dihina, newwi-d kra n ttṣawar, ttṣwira-yakini d nekkni i tt-id-yewwin, nerza ar dinna, neqqim dinna waḥed n ssaɛa d nnefṣ, yeḥma lḥal, qwan ineɣmasen, les caméras de télévision, qwan diɣen wid yettɛawanen neɣ wid yesbedden kul yiwen s tama-ines. Nekk, personnellement, kecmeɣ armi d daxel, ufiɣ Crif Mellal yeqqim di le hall-nni, petit hall-nni n daxel, juste imi ara tkecmeḍ, yeqqim netta akked wid i t-iḥemmlen, yettɣiman yid-s, imeddukal-is. Ma d tarbaɛt nniḍen, donc, Crif Mellal akka i d-tettwalim, teffeɣ-d tteswira-yakini, nekk ur ṭṭifeɣ ara tteswira dinna, mi teffeɣ-d tteswira-yakini, surfet-iyi kan ad kkseɣ le texte-akini. Donc, dakini, yettbin-d Crif Mellal akka yeqqim. Imi kecmeɣ, ufiɣ-t lǧiha akken nniḍen, ibeddel ɛla kulli ḥal, anda yugi ad ittixer. Ma d dakini, tteswira-yagi diɣenni, d tarbaɛt n Yazid Yarican, donc, kecmen, nutni qqimen di ṣṣala-nni anda d-ttilint les conférences de presse. Acu ɣef i qqimen akkagi? Ɛla xaṭer Crif Mellal iḍleb, yenna-yas, ilaq ad ay-d-tawim une décision d'expulsion bac ad ffɣeɣ syakini. Donc, yerza ɛla ḥsab akken d-nesla dinna, Mass Racid Azwaw yerza ɣer le tribunal bac ad d-yawi la décision akini. Wikini qqimen, kul yiwen yeṭṭef tama-ines, yeqqim, kul yiwen yettraǧu ad d-yuɣal Racid Azwaw, ma d-yawi la décision akini. Donc, voilà le tableau général ɣer wanda tessaweḍ la JSK, deux directions, kul yiwen yeqqar d nekk ay d nekk, amek ara tefru, ur neẓri ara. Armi d tameddit akini, akkagi tura ɣef 5, ur d-yelli ara kra d ajdid, xas ffɣen-d lexbarat akka, kul yiwen yettawi-d lexbarat i t-issuɛden. Nwala yeffeɣ-d un communiqué n la direction Crif Mellal di la page Facebook n la JSK, i d-yewwi ɣef le conflit akkit, anda wwin-d yiwet ɣef yiwet, yiwet n temsalt, anda d-nnan, nekkni d lḥeqq-nneɣ nprolongi la gestion alamma d décembre i d-iteddun, lmeɛna-s xas imahat ma tekksen les actionnaires-nneɣ, alamma ifuk useggas akini, izemren ad xedmen une action contre-s, ɛla ḥsab akken i tt-id-nefhem. Izmer lḥal neɣleḍ, surfut-aɣ ma neɣleḍ. Donc, yeffeɣ-d un communiqué, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ, le communiqué, kan akka, surfet-iyi. Non, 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 non. Voilà, le communiqué akini i d-yessufeɣ, snat tewriqin i d-yeffeɣ, ḥkan-d amek i d-terza terbaɛt akini, le conseil d'administration akini Yazid Yarican, ḥkan-d akkit amek i ten-id-steqblen, d acu i sen-nnan, d acu i sen-yenna surtout l'avocat n la JSK, Mass Lɛerbi Meftaḥ, wwin-d ɣef teɣzi akkagi, nniɣ-awen, le communiqué-agi d aɣezfan, mačči d ayen i zemreɣ ad awen-t-id-ɣreɣ neɣ ad t-id-développiɣ dagini. Tzemrem ad terzum ɣer la page officielle n la JSK, dinna ad wen-id-inin d acu i yellan ɣef temsalt-akini. Niqal xedmen diɣen di la page officielle n la JSK. Tessnem déjà, xedmen belli imahat ad xedmen une conférence de presse ɣef 5. Di taggara ur d-telli ara, ɛla ḥsab akken i t-nwala, ḥaca ma ur d-wwin ara live ɛla kulli ḥal fell-as, donc ur d-yelli ara walu, men ɣir le communiqué-akini n la direction n la JSK, akka i t-id-twalam. Voilà. Tura, amek ara tekfu temsalt? Ur neẓra ara ma tekfu deg yiḍ akini, tameddit akini, neẓra belli la justice tiswiɛin txeddem, ma tfuk deg yiḍ, ḥeḍreɣ-d akka ticki ara llin des procès, tettɛeṭṭil la justice tiswiɛin arma d ssaɛtin n ṣṣbeḥ n 3 bac ad tefk jugement-ines. Donc, ur ẓriɣ ara tamsalt-akini ma yella ad tt-jujin ass-akini, neɣ ad tt-ǧǧen azekka, neɣ amek ara d-yili azekka ad d-ibin, lḥaṣun, neḍmeɛ ad frunt temsal s lɛejlan, axaṭer tarbaɛt n la JSK, akken teẓram, tuḥwaǧ ad binent tlufa, bac akkenni ad qablen le championnat i d-iteddun, la participation à la Coupe de la CAF, icebba-yi-d Rebbi, le premier match ad yili le 16 octobre. Donc, yeɛjel lweqt, ilaq ma yella d-awin les joueurs diɣen uqbel le 20 octobre. Wid sɛan ilaq ad ten-derben au maximum bac ad qablen surtout la Coupe de la CAF. Donc, neḍmeɛ timsal ad frunt s lɛejlan, kul yiwen ad yefhem iman-is, kul yiwen ad yefhem lxedma-ines, amek ara tt-yexdem. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kan akka s lɛejlan ɣer wanda tessaweḍ, mazal ur tefra ara. Akka tura, attan d 5 ɣer 4 dqayeq, akkagi tura, 5 ɣer 4, ur d-yeffiɣ ara kra i d-yennan belli ad tefru temsalt, le siège, la récupération de siège, ma trécupérin neɣ ur ttrécupérin ara, amek l'évolution n la JSK, les deux directions akini, amek ara frunt, xaṭer ma teffeɣ-d la décision d'expulsion, lmeɛna-s la direction n Crif Mellal d ayen ad truḥ définitivement. Ma yella ur d-teffiɣ ara, lmeɛna-s ad tkemmel les procédures, ad kemmlent, ccreɛ mazal ar zdat, timsal ur ferrunt ara alamma imahat d taggara useggas akini, le 12, taggara n décembre, akken d'ailleurs i t-id-nnan di le communiqué akini n la JSK, n la direction Crif Mellal. Donc, voilà lweḍɛiyya en général. D acu ara d-rnuɣ nniḍen? Bien sûr, tarbaɛt n Yazid Yarican ttheggin les recrutements, ttheggin ad plasin diɣenni kra n yimḍebbren, gar-asen Muḥend Ṭaher Ceɛlal, meɛruf, iɛedda dakini, l'ancien dakini di Tizi Wezzu, iɛedda diɣenni d directeur général l'ANEM, l'emploi, donc yessen mliḥ l'administration. D netta ad yili, d netta i confirmé-t-id Yazid Yarican, d netta ara yuɣalen directeur général n la JSK deg umkan n Nassim Ben Abderrahman. Akken teẓram, niqal seǧǧlen-t bac ad ikemmel arma tfuk la saison akini. Donc, d Muḥend Ṭaher Ceɛlal, d netta ara rren, voilà, akka t-id-tettwalim, ẓriɣ ma d-nessali la photo-ines dakini, yexdem daki Tizi Wezzu, nessen-it, voilà. Muḥend Ṭaher Ceɛlal, d waki tettwalim dakini encadré. Donc, est-ce que tura, bien sûr, tout dépend de l'évolution ar zdat, lweḍɛiyya n la JSK en général. Ça parle dernier de recrutement de joueurs, gar-asen yiwen umyurar iɛedda déjà di la JSK, Muɣlit ɣer Ɛezdin waqila Dduxa. Llan wiyaḍ diɣenni, llan yimyuraren, llan sin yimyuraren i iruḥen di la JSK iseggasen iɛeddan, imahat ad d-uɣalen diɣenni, ma yella la direction akin n Yazid Yarican teṭṭef zzmamat n lḥala n la JSK ɣer zdat. Mulac di tama-s la direction n Crif Mellal, nutni nnan-d aql-aɣ nettkemmil leqdic-nneɣ, ur neḥbis ara, le stage n Tikjda atan yetteddu akken iwata, donc tout se passe ɣur-sen, kullec yettɛedday akken iwata. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kan l'essentiel aki, l'évolution akini ɣer wanda tewweḍ akkit tameddit akini, ɣer wanda tewweḍ lḥala. Balak azekka ad d-ibin lḥal, axaṭer même la justice, imi ara walin lḥala, lḥala diɣenni n la JSK, imahat ad teɛjel tirufa bac kullec ad yefru s lɛejlan. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet deg yesridat nniḍen. Bien sûr, ad d-uɣaleɣ avec de courtes vidéos ɣef wayen d-yewwi Yazid Yarican, c'est intéressant, aseslem, yeɛni au-delà, tura nekkni mi ara d-nawi akkagi, ça ne veut pas dire d nekkni ay yefken la légitimité i la direction n Yazid Yarican. L'essentiel d acu i d-déclaré, d acu yenwa ad yexdem, d acu ara yexdem akken i t-id-yenna di la conférence de presse n wass-akini. Ad wen-t-id-nawi, kunwi, à vous de juger, ad tesɛum, wa diɣenni ad tesɛum deg uqerray-nwen, u diɣenni ad yeqqim deg umezruy. Voilà, mbeɛd l'évolution ar zdat amek ara d-yili neɣ ḥaca Rebbi i tt-iẓran. Ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.